Бізге құйдай теңемалар системасы берілген. X плюс Y-нің әңкетті қиматыны тапамыз. Бұның үшін, икенші теңеманы өдегіше алшымыз мүмкін. Қауыстан ташқарыға X, Y-ні шығарсы, оқалда қауыст үшіда X плюс Y қолады. Тең оқытыз. Ен әтібар берелік. Бірінші ба, анағы теңемада X, Y ва X плюс Y-лер қатнаши әртті. X, Y, X плюс Y. Шынын үшін берді бегіләш үшілудан файдаланышымыз мүмкін. X, Y-на бұдан U бұдан, X плюс Y-на V бұдан бегіләшіміз мүмкін. Оқалда құйдегі теңемалар системасы келамыз. U плюс V тен 11. Әрмалағы теңемадан еса, U-дейін, тең, 30 екен мақасы құлағыз. Бұны орныя қойшы үшілді файдалан ешшіміз мүмкін, бұл системаны. Нәтижеде біз күйдегі ешімдарын қасы құлағыз. U-1 тең 5, U-2 тең 16, 6, 5. Яғни системаның ешімдары 5-6 ба, 6-5. Енді X ва Y-лер нысбаттан көйдегі системаларға келамыз. Мана бұл системеге, мана бұл ешімге көйдегі система маскеларды U, X, Y-ге да жұсабан біз X, Y тен 5, V, X плюс Y-ге да X плюс Y тен 6. Мана бұл ешімге, системаның бұл ешімге X, Y-ге нысбаттан көйдегі система маскеларды. U, X, Y тен 6, V, X плюс Y тен 5. Текшерішіміз мүмкін, бұл системалар ешімге еге, асадан бірінші системаның ешімі X барабар 1, Y барабар 5, яки екінші ешімі X барабар 5, Y барабар 1. Бұл системаның ешімі. Екінші система ғам ешімге еге. Бұл системаның ешімдері X барабар 2, Y барабар 3, X барабар 3, Y барабар 2. Ешімге еге. Лекен біз X плюс Y-нің ең кәтті қиматын топшымыз керек. Бұл берді X плюс Y 6 кетен, бұнысы X плюс Y 5 кетен, кәтті қиматы 6. Үшінде құрып жауап 6 кетен. Бізге құйдай теңемелер системасы берілген. Оның барша ешімлердегі X-лар иғындысыны тапамыз. Біз теңемелер системасынан көйдеген арсаны сез барышымыз мүмкін. Әгер X барабар A, Y барабар B системаның ешімі болса, бұл қалда X барабар минус A, Y барабар минус B ғам теңеменің системаның ешімі олады. Бұл текшір көрішіміз мүмкін. Шүйке харкеласы минус болгарлығы сабабы, берді тоғы дәрежелер плюс фасыл болады. Екенші де, минус А-ның 7-сі, минус Б-ның 5-сі. Яғни минусларды ташқарға шықарсық, плюс фасыл болады. Демек, әгер мана бұл сонлар системаны қанатландырса, оқалда минус А, минус Б-ға системаны қанатландырады. Мана бұл X-ларының иғындысы, A қошу минус A. 0-ге дейін болады. Берді. Шу сабабы, барчасы да ғам, шуңа саны айтшымыз мүмкін. Чөнкі, хар бір ешімге, хар бір мұрамынды ешімге, мұнды ешімге, минусы кейін маскелі әтті. Бұлар еңіндісі 0 болып кетті. Шу сабабы,
Барчасын жыгындысыга нур кетейин. Жооп нур. Бизге ушул теңемелер системасы берилген. X минус Y'ны тапамыз. Бунун үчүн системанын теңемелерин айырабыз. Биринчиден экинчисин айырабыз. Бул калса X куб минус, достаточно бунун жазабыз. 3X квадрат Y. Энди бунун жазабыз. Минус y куб. 185 минус 158. 27. Чаптаманга этибар берелик. Бу x минус y-нын кубу. Ойтоман 27 эсе 3-нын кубу. Окса x минус y тең 3 экенин басып кылабыз. Шундай кылып жооп x минус y 3-ке тең. Бизге куйдагы теңемелер системасы берилген, x-ын тапабыз. Бунун үчүн теңенин ар кайсы таманын минус биринчи даражага ашырабыз ар бирде. Ошондо бул калса кесирлер тескери кесирге айланады. Биринчисин куйдагы үчүн жазабыз. X кошу y таксын x y бул тескерисы 7 таксын 10 бунусу да хам шу үчүн кылабыз y кошу z таксын y z тең 13 таксын 40 Ахыркысы да x кошу z таксын x z 8 таксын 5. Енді бұл теңдейінің көйдегеші чап таманының көйдегеші жасымыз мүмкін. X-ны x y-ке болсай, бір таксын y басып болады. Y-ны x y-ке болсай, бір таксын x басып болады. 7 таксын 10. İkinci teğeneğine koyduk için yazışımız mümkün. Y bolu y z, 1 taksın z. Z bolu y z, 1 taksın y. Teğen 13 taksın 40. X bolu x z, 1 taksın z. Кошу бір таксын x тең 5 таксын 8 таксын 5 системаны қосып қыламыз. Енді бірінші ва үшінші теңдерді қосамыз. Таксын x берген бір таксын x бар. Дастарды бір таксын z деген жазды. 2 таксын x тең 7 таксын 10 кошу 8 таксын 5. Бір таксын y кошу бір таксын z ikinci теңдікке көрі 13 таксын 40-ка тең. Кошун 2 таксын x тең. Оғын қысаптаймыз. 5, 10, 16, 23 таксын 10. 13 таксын 40-ны ойтаманға өткіземіз. 10-ми бақырашы 40 болады. Бүгінге 4-ке қайтарылады. Ашығырымызды қысаптаймыз. Тең
4 көп айтыру 23 92 40 кейін 92-дан 13-ні әресек 79 таксым 40 үшінде қылып 2 таксым x кейін 79 таксым 40 Берден x'ni тапамыз. 2 көп айтыру 40, 80 кетейін. 1, 79. Шынды қырып, жауап x тең 81, 79.